Karbi akhei along lammet lamchong ingcholim binong. Lammet lamchong elam eki nimrokom pensi ili Karbi ta khei kangthim pu chipulonglo. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Karbi Lammet Amei KLA 9666 aningkan amahang pathekponlo. Ingtuitui ingdaidai angdeng pen ningkan isek amei nangtalonbom vangbomlo. Pining mate moning apharman aphan ningkan isek amei mate ingdeng 34 Karbi Lammet Amei tiripi amei kepadoji aphan pini Bhoksong Hornbill Auditorium Hall along tirikam amei sengpontanglo. Nijang Karbi Anglong number 1 Duar Amla constituency arlo Bhoksong Hornbill pathu aklam alongsi adim aklong jongponsi 34 angdeng Karbi Lammet Amei tiripi amei ningkan isek amei kepadoponpo. Bangso amei along Duar Amla constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro aluhi sarpo aman pen chetongdun. Anparta Karbi Lammet Amei tiripi meiphu kongchunbang pen kedanglok KLA tiripi amei along lammetpo lammetpi kedo-an lapen ke-ongdung Karbi lammet kachinghon atum chetongdunsi tirikam amei sengponlo. Bangso tirikam amei along tirikam ameiphu Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, dunmeiphu Dhonsing Terang, dunmeiphu Chandra Teron, lapen kongchunbang Babu Hanse alanglitum aphansi ingdeng 34 KLA tiripi ningkan isek amei apharman aphan arpu pekponlo. Lapen ke-ongdung sanchom mate sub committee abangke bangso achiklo angbong mate Paipai niphai 31 arnisi mei kepadoponthuji aphan arni hotponthulo. Lasi halabangso arni alongke ke-ongdung Karbi lammet kachinghon arat atum kachetongdunpetji aphansi alanglitum ahin pen choningripon. Dak Duar Amla abangke Karbi Anglong Autonomous Council MAC constituency pen abangke kechengsi constituency lo. Pen ladak Bhoksong along 1995 aningkan, pening pen ningkan 30 aphrang dak Karbi Lammet Amei dolo. Sitame puthot dui aphanta kabor-i abang dolo. Sitame bor-i pusitame ha sopor ahut ke kachetonte pini son dokoklo. Neli mei along pen pulo, lake ilitum Arnam arni thanthuli kadokave ahirjume, rat ahirjume pensi pining abangke ingdeng 34 angdeng abang ningkan isek Karbi Lammet Amei abang dak Bhoksong kapathu aklam alongsi bilongpo. Labangso aputhaksi Central Committee atum pen ilitum West Karbi Anglong, ilitum Karbi Lammet Amei ameiphu kongchunbang, Central Committee ameiphu, dunmeiphu kongchunbang abitung pen vangsi dak ilitum aphan dak tirikam amei abang nangsenglo, nangseng-etlo. So keseng pen ajok non iphrang kosonsi laso pimete ho, sub committee mukha ilitum keseng nangji dolang. So sub committee mukha abang non tarik 31 arni, labangso achiklo tarik 31 arnisi nelitum sengponthupo. Lasi labangso amei kedolong, labangso pini tirikam amei kesenglong abang ning arongpiklo, lasi ahoklo, lake ilitum jokta anuttin ta chinghon nangji lammet aphan ke, lasi bang kuku ason alamthe si do, lammet ke isi aluji ateng lo. Dei, iharchi chetheklong. Lammet jongsi plangple pulote iharchi ta ba ilitum kechelang ahut tame kosonsi arje kechelang, chelang udak ulil ta ining chingsamse mati. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.